Selamat malam guys. Kita hari ini NR malam mingguan ya. Ini jam berapa nih? Sekitar jam 2-an ini. Jadi kita mau arah ke Jakarta. Jadi nggak seperti biasanya ya. Ini sendiri, NR sendiri. Kita hari ini biasa pemanasan mesin aja. Pemanasan mesin, gas tipis-tipis. Oke. Aduh. Ya maklum ya, aduh jalannya begini. Apalagi konsirnya lagi bermasalah ini. Konsirnya lagi oblak dikit ya. Jadi kalau ketemu jalan Karata tuh, waduh, berasa bener. Ya semoga aja aman, tidak ada kendala ya.
wes. Nggak kelihatan ya jalan di tengah nih. Pembatas di tengah tadi nggak kelihatan, hampir saja. Suaranya agak kering ini. Wah, wah, wah.
Jadi malam ini sepertinya kurang maksimal ya teman-teman. Dari suaranya pun dengeran ini motor ini. Wah, harus dicek ini apanya nih ya. Karena dashboardnya pun ini kering ini. Baunya bau gaspol kosong nih. Motor kencang lewat. Oke, demikian guys NR kita ya. Cukup sekian, nggak lama nih ya, karena sendiri ditambah kondisi motor kayak sepertinya tidak memungkinkan ini. Oke, segitu aja. Salam satu aspal. Selamat bertemu kembali di konten selanjutnya. Oke, goodbye.